lisanı öğrenmek istiyorsanız muhakkak burada eğitimi almak lazım. Lisanı ben biliyorum demek anada doğma dahi bilsek birçok arkadaşımız burada bu bölgede doğmuş, bu bölgede yaşıyor. Ama Kürtçeyi deseniz ki bir kelime yazın, yazmaz, yazamaz. Okuyun deseniz hiç bilmez, okumasını da bilmez. Ama diyor ki ben Kürtçe biliyorum diyor. Diyor eskormancı zanı. Kaçı zanı? Hiç ne okuduğunu anlıyor, ne konuşulanı anlıyor, ne de yazabiliyor. Onun için bize istiyoruz ki burada Allah nasip ederse hem okumasını, hem yazmasını, hem de gramerine göre kelimenin tam yapısıyla Kürtçenin tabiri caizse bütün kelimeleri köküne göre konuşmasını ve dinlediği zaman da anlamasını biz istiyoruz ki halkımızda bunları öğrenebilsinler. Tabii Tuşba Belediyesi olarak geldiğimiz günden beri Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüz burada Kürtçe dil eğitimi yanında İngilizce, Arapça, Farsça, Osmanlıca ve özellikle işitme engellilere yönelik kurslarımızı da yapıyoruz. Tabii bu işitme engellilerle ilgili arkadaşlar kurslarımızı yaptığımızda biz dedik kimlere en çok yapalım, kimin en çok ihtiyacı olur? Sonra da Abdurrahman Gazi İşitme Engelli Okulumuz var. Gittik orada bir tanesi, bir kardeşimiz dedi ki ben annemle babamla konuşamıyorum. O zaman dedik ki bu işitme engelli kardeşlerimizin işaret dilini bilmeyen annelerine, babalarına biz bu eğitimi verelim. Çünkü neden? Annesiyle babasıyla konuşamayan siz bir gençliği, bir insanları o anne babasıyla konuşmayı sağlayacaksınız. Onun için hakikaten dil eğitimlerini biz bundan dolayı önemsiyoruz ve özellikle bölgemizde bazı kamu kurumlarımızda batıdan gelip hiç Kürtçe bilmeyip ama buradan çıktıktan sonra şakır şakır değil mi Kürtçe konuşan, Kürtçe konuştuğu zaman anlayan arkadaşlarımız oldu. Bir akşam bu arkadaşlarımız hiç Kürtçe bilmediği halde ama giderken biz dedik ki artık buraya girdikten sonra Kürtçe konuşacağız. Bir baktım hakikaten batıdan gelmiş. Hiçbir kelime Kürtçeyi eskiden ekmek, su dahi istemeyecek düzeydeyken ama çok rahat Kürtçeyi konuşup kendisini ifade edebilen arkadaşlarımız kurslarımıza çıktığında biz de memnun oluyoruz ve hakikaten insanın gözleri de yaşarıyor. Çünkü eğitimini aldığında zamanın boşa geçmediğini görüyorsunuz. Ben ondan dolayı sizleri tebrik ediyorum. Sizler bu kurumda özellikle şu anda inanın geldiğiniz ve çıktığınız günde bakacaksınız ki hazine, özellikle kelime hazineniz çok iyi dolu dolu olmuştur Kürtçe anlamında. Kenan Bey de bu noktada profesyoneldir. Böyle yaptığı eğitimlerde de biz onu görürüz. Çünkü çıkan ürünleri gördük. İnşallah 9. kursumuzda da inanıyoruz ki Tuşbalılara, Vanlılara lisanın en iyi şekilde öğreneceği yer olduğunu zaten biz hep bunu diyoruz. Kurs deyince, lisan kursları deyince, dil kursları deyince akla Tuşba gelir. Tuşba'nın da farkını burada hep birlikte fark getireceğiz. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüz ve tüm birimlerimizdeki arkadaşlarımız sadece burada değil, bizim 3 ayrı merkezimizde de şu anda dil eğitimi yapıyoruz. Orada da gelen kardeşlerimize mümkün mertebe taleplere doğru. Yani en çok ne talep ediliyorsa biz halkımıza bunu veriyoruz. Bugüne kadar da yaptığımız analizlerde en fazla müracaat işte 9. olarak şu anda Kürtçe, İngilizce ve Arapça üzerinde yoğunlaşmış. Ama biz isteriz ki diğer dillerimizde de mesela bölgemize ileride Farsçanın, Rusçanın önemi de büyük. Onlara da sizler inşallah bunlar tamamladıktan sonra onlara da geçebilirsiniz. Ben tekrar hepinizi ayrı tebrik ediyorum. Türkçe öğreniyoruz. Da alfabe me Kürdi da distü si tipi denk dar hene. Van dengi me B, C, Ç, D, oha devam ke o hata Z. Van tipi me biz tip diyoruz. Kürtçe'de Türkçesi harf. Van tipi me veki zamanı Türkiye'de çaveci, zamanı Kürdice ci ohaye. Haş tipi me ji denk der hene. Em burada Türkiye'de çıra diyeceksin sesli. A, E, I, O, oha devam ke. Tipeki meji he, F tipa meji emjera diyeceksin hevden veya diyeceksin diftong. He ve behevratin nisandını merev diyeceksin devi merfada tipeki derdi lekuvare nivisandını em bütün tipa denvisin. Cudahiya alfabeya Türkiye o Kürdi leheveye. Da alfabe me Türkiye da tine. Emci bir kara diyeceksin Bermancı. Da alfabeya Kürdi da. Diyor alfabe me Türkiye da ertine. Devi kumerif var beni bilse, gele kamerif çab bilse V, A, R.
Kumer vika aha pakış kir vi kumeki dibe çi dibe evar. Evar truat heki yukatine. Dibe kumer baş kurdi bin vise, baş kurdi bin bukhune dibe merif alfabeya kurdi ji baş bizanbe. Kumer alfabeya kurdi baş nizanbe, merif baş nizane bukhune ji. Lebeli kumer komik bıhe seri dibe eş. Eşçiye acı, sızıntı anlamına, sızı anlamına geliyor. Lebihirin ligrameko eş bir. Penç, pençiye beş. Bu sani ne? Em vika pakışkın dibe çi, dibe penç. Pençiye pençe. Dibe komere vika babjesiri bu çi, bu penç. Yani rakam olarak, jimar olarak penç. Dibe mere van kurdi baş bizandır. عزماني عربي داجي بل مقابله بي او حرف هي مامۆستای خاندەکارێکمە پرسێکی گوێ ئەس لێبەرێ وی تیپێ بڕاستی دو تورکی داژیە لێ ئەلفابەیە تورکی دا نایە بکراندنێ لێ بهێرن ئەم دەبێژن چێ ئەم دەبێژن بێش وسایە تورکی بێش لێ بنویسن دەبێ چێ دەبێ بەش بڕاستی کۆ تو بخی سەرێ دەبێ چێ دەبێ بێش یا ڕاست ئەvê لێ بهێرن ئەم دەبێژن یێل وسانینێ لێ بهێرن یێ ئێلێ یەل yel bir manası yok. Ama doğru okuduğun zaman ye bir anlam var. Berasti de Türkiye'de jeli alfabe Türkiye'de nail bikrandını. Tipe kime de naji he evji i. Tipame ve mego i de Kürt'de dreş de kandını. I komik seri. Türkiye'de vi tipame ki jane evet. Kürt'de ji evet. Le beherin Kürt'de i Kürdi i, Türkçe i. Naha ji tuşpayê, şaradariya tuşpayê ji heta niha neh kursê ji zimanê Kurdî dan ji ber wê pêşiya wî jî mez zimanê İngilîzî, zimanê Farsî, zimanê Erebî, zimanê Lala, zimanê Osmanî me dan ama navçeya me da ji wanê da insanê me hemû niha en zaf tercih wan ji ewan dem zimanê Kurdî hîn bin ji heta niha şaradera tuşbayê navçeya me da nêzîkî neh kurs ji Kurdî dan niha jî me tev dewam kir insanê me teze hatine ji zafê wana qe kurmancî nizanin ji hemû zimanê me şîrîn zimanê me Kurdî ji vira hîn dibin em dixwazin hemû wanê hemû devdorê wanê çi birayê me hebin kurmancî jî hîn bibin hez dikin ji benî vira şeradarê tuşbayê vira kursê me ziman dema em dibêjin çi wext dema kursa bê gotin ji tuşba şeradarê tuşbayê tê aqilê însana ji vira jî hemû zarokan hetanê mezinan mêran hetan jinan hemû însanê me em vira kursê xwe didomin dewam dikin hetanî niha nêzînga sêsit çersit kesan ev zimanê me hîn bûn dema tê dihatin qed ne yek kelîme kurmancî nizabûn dema kurs diqedin wakî dinihêrin dikarin ji intereta Kurdî jî rihat kêfxweş henekî xeber din em jî niha vira kursa me nehemîn vira dewam dike mamoste ji niha me dîtin hemû xandekar hîn divin îzna Xwedê hetanê sê meha da yê zimanê Kurdî rin hîn bin em uçağa jî sertifîkan vira bidin em ê wana jî temaşan me hêjara me nîşandin ji TRT Kurdî însanê me bivîne ew nêvira şaraderê tuşbayê zimanekî me şîrîn ve vî zimanê şîrîn înşallah hemû em ê her kesî bine hîmkirin ew nayê zimanê xwe dayîkî rin vira bin hem xeber din hem jî hîn bin hem yaz kin hem jî dikarin bixwînin zafê însanê me vê taxê em zanin dibêjin belê kurmancî zanim ama dinhêrî ne dikare yaz ke ne dikare bixwîne ne wekî xeberdaneke ha gramer tê xandin tê xeberdan nikare ji fehm ke ji îzla Xwedê ew birayê me tenê viran ew xwişkê me tenê viran kursê me hem zimanê xwe hîn dibin hem dikarin yaz kin hem dikarin bixwînin înşallah. Dişi jwerat bêjim û serçeva sersere hatine malbata TRT Kurdî re bêjim serçeva sersere hatine mala we ava û min başderê qursa me bûn em bi hatina ve gelek kêfxweş bûn heta named eva 2 sala em dersa zimanê Kurdî li bajara Wanê didin eva bû qirsa nehemîn
em dedin. Eva yê îro yê me vekir, îro em me dest pê kir. Eva qursa me yê nihemîne. Di qursa me 120 saat dikişîne. Sê û nîf me, sê meh nîf dikişîne. Di qursa me da xandekarê ku werin qursa me ku dewam bikin heta dawî Kurdî hîn dibin. Dizane îdî Kurdî binivîsin, bixwînin, biaxivin, vana hîn dibin. Di dawiya qursê me de em ezmûn çê dikin. Ezmûnê de yê ku serkeftî bin em belgane me didin wana. Hinekî Kurdî qet nizanin. Tenê qursa me Kurdî hîn dibin, diaxivin, dinivîsin. Hinek jî Kurdî dizanin Kurdiya wiha ez dinivîsim, ez oxumiş dikim, yazmış dikim, seyretmiş dikim, seyretmiş dikim. Tiştê wiha dibêjin dî ku werin qursa me, ku gava hatin qursa me, îdî nabêjin ez yazmış dikim, ez dinivîsim, ez dixwînim, ez temaşe dikim. Ez dixwim, ez vedixwim. İdî van peyvê ya yê rastî peyvê Kurdî dikarbînin. Gelekî millet başlarê qursa me dibe. Ev jî me kêfxweş dike. Qursa me em herkesî hîvê herkes ne ku werin qursa me. Em ji bona vîka jî em kêfxweşin, yani em tiştekî wiha bêjin. Gelekî em bêjin ez mînakekî bidim we xandekarekî hebû Türk bû, Kurdî xenizan bû, hat Kurdî hîn bû ku ez de wesayîta bû dawim ediçûm Sûkê got jinekî pîr ji min re got Kurdî got ez ê herim li bê şolê pawa bim got kes nizan bû kurmancî di wesayîta got ez çûm berê got ez Türk bûm lê kurmancî bûm got me ez me alîkariya jinkê kirim got tu herî li filanciyê tu pawa bî me ajokar ra jî got me got tu vî rêwiya xwe li vî tangê tu dayînî eva wê li wira be. Ez hatim zimanê Kurdî dî, ez zimanê Kurdî hîn bûm, zimanê Kurdî dikarim biaxivim. Ez televizyona TRT 6 ku ez temaşe dikim, TRT Kurdî temaşe dikim, wan nivîsê derbas min dibêje îdî ez fêm dikim, ez zanim tê çê watayê ku wana çê diaxivin, ez wana fehm dikim, ji dev dorê xwe re dibêjim, wana dibêjin wa ça wiha Kurdî basanî ji kurmanca zeftir tu Kurdî hîn bûyî dibêje ez çûme qursê, qursa zimanê Kurdî me hildaye, ji bona wî ez aha baş diaxivim. بله سپاس شرایداریا خورا پر جی کیف خاشن جبوی درسی جبوی خاندوانی ام پر ممنونانه بله ام مستنه به عزمان ترکی درسی دادن زاروکا لکن ام دما دشنه مالی خو گل دایکی خو گل بابی خو ام دما داخفن ام عزمان کردی میزانن جبوی کی بلکی گوتنی وان قورکی وان خبری وان دما هی ام پی فهم ناکن جبوی کی ام هات نوی دری به ماموسته کنن خوجا بوان هوالا خدا حسکی انشالله ام عزمان خو باش بزنبن باش زنن با عزمان ما بلکی جور هادا بلکی کیف خاشی بده بلکی ام بخونی جی بنویسین جی زیرا موید زانن کی کو عزمان کردی جی پشتی عزمان عربی ان عزمان دولمنده عزمانه کی قدیمه جناف دا تکلم عربی ضعفنه از عربی زانم جبو کی دمکو از تیموی درسی بریج دج از هاتبوم تماشا دکیم او ناف عزمان می کردی دا عزمان ترکیش هیه یه فارسی هیه یه عربی هیه از اوی رجا دکیم او کسی کتینه اوی باجاری برا بین عزمان کردی بزامن کی و عزمان کردی نه عزمان کی بچوکه بریا و حکومتی امجی ممنون شکردارن بریا و حکومتی درک عزمان کردی داته گوتن عزمان کردی نه عزمانه که دگو شیوه که ایرو از اوید بیجیم که او کسی که به عزمان کردی هیرابه و بزن بکی عزمان که چقا قدیمیه چقا دولمنده جبوه که او کسی که او برنامه دایه ایشان اف درس da işen jwara tabii teşekkür ederim, şükran ederim. Xuda jwara razı olsun. Bu kursu gerçekten açanlardan Allah bin defa razı olsun çünkü ben Kürt değilim, Kürtçeyi de bilmiyorum. Van'a geldiğim zaman hani çok değerli arkadaşlarım, dostlarım oldu. Ama çok yaşlı teyzeler de oldu mesela. Hani onlar da doğal olarak Türkçe bilmiyorlar, konuşamıyorsun. Çok üzülüyordum ben de. Duyunca buranın kurs açtığını geldim, şimdi bir alt temel oluşturduk. Yani en azından insanlarla konuşabiliyorum. Artık diyaloğa girebiliyorum. İsmini sorabiliyorum. Nasılsınız diyebiliyorum.
Onlar bana sorabiliyor, ben cevap verebiliyorum. O yüzden çok seviniyorum. Yani inşallah tabii zor bir dil, zengin bir dil. Ama yavaş yavaş sabırla Kenan Hocam'ın dediği gibi geldiği zaman öğrenilecek bir dil değil yani.